Katanya kucing bisa tidur hingga 16 jam sehari. Kamu pernah mikir gak? Kok kucing kerjanya tidur terus sih? Mereka mager banget ya. Ternyata menurut penelitian, kucing memang termasuk hewan krepuskular, yaitu aktif di fajar dan senja. Sisanya mereka hemat energi dengan tidur lama. Bahkan bisa sampai 16 jam sehari. Itu penting untuk metabolisme dan menjaga stamina saat mereka berburu. Jadi mereka itu bukan pemalas. Tapi itu strategi menghemat tenaga dan cara bertahan hidup mereka. Kalau kucingmu juga suka tidur lama, langsung like, komen, dan subscribe ya Meng.